Tja, jetzt is widder nix los. Es is Lauf angesagt. Bis mer unsere Teleportsteine haben, dauert es aa noch e bissel. Hey, do hammer e Steinhaufel übersehn. Die Teleportsteine, die kriegen mer nämlich aa irgendwann widder, so wie bei Gothic 1. Un dann könne mer viel schneller von A nach B reisen. Wie sin mer denn eigentlich do owwekomme? Do is doch aa irgendwo e Weg lang gange. So, jetzt misse mer normal bald emol widder zurück sei. Goblins, wo kommen denn die jetzt her? Waren die vorher aa schon do? Ja, wir treffen widder so super. Deswegen müssen mer unbedingt emol unsere Fähigkeiten ausbauen mit dem Bogen, dass mer auf weitere Strecken treffen. Ja, e bissel kompliziert do. Na, jetzt mach. Jetzt kumm. Leg davor, Renner. Wo sin des noch? Zwo. Einer. Jetzt sin mer aber auf einem ganz anderen Weg, oder? Wir sin nämlich vorher einen anderen Weg gegangen. Vielleicht, weil mer querfeldein gerennt sin. So. Was hammer denn do Schöns? Pfeile. Rostiges Schwert könne mer verkaufen an Lederbeutel. Do werden widder Goldmünzen drin sei. Noch e rostiges Schwert. So, jetzt nerv nicht rum. Pfeil. Do hammer e Fackel. Und do blinkt noch irgendwas. Spruchrollen. Do is noch e Lederbeutel. Ach genau, wir sin ja do uffgerennt. sin uns die hinterher. Wir haben jetzt kaa Zeit. Weil wir an Dragomir die Armbrust endlich bringen wollen. Und der missert jetzt irgendwie glei emol kemma. Oder? Genau, da hat er sein Lager. So, Dragomir. Wach is er noch? Hier, ich habe deine Armbrust gefunden. Hier, ich habe deine Armbrust gefunden. Das ist tatsächlich meine. Sag nicht, du bist oben bei dem Steinkreis gewesen. Und ob. Ganz schön leichtsinnig. Wie auch immer. Ich danke dir. Ich werde dir diese Tat natürlich belohnen. Ich hoffe, das ist genug. 150 Goldstücke. Das is gut. Haben wir wenigstens wieder das zurückgekriegt, was wir ihm vorher gegeben haben. So, dann schauen wir mal. Was haben wir denn noch für Missionen? Ach so, der Hehler in der Stadt, den müssen wir auch noch finden. Dem Ring des Wassers sollen wir auch noch beitreten. Könnt man auch noch machen. Aber dafür müssen wir erst einmal wieder zurücklaufen. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Das ist kein Geheimnis. So, können wir den Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. bei Orlan verkaufen? Das hab ich früher auch. Zeig mir deine Ware. Selbstverständlich, mein Herr. Das ist doch alles nur Gerede. Und zwar unsere Schafsfelle. Glaubst du wirklich daran? Aquamarin brauchen wir nicht, Goldbrocken brauchen wir auch nicht. Da kann man sich nicht drauf Sumpfkraut brauchen wir nicht, Gletscher brauchen wir nicht. Meinst du, mir geht es besser? Die Steintafeln, die behalten wir uns lieber. Die kann man vielleicht noch mal brauchen. Schatulle brauchen wir nicht. Zuhören. Ich hätte das anders gemacht. Und glaub ja nicht, dass das alles ist. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Okay, schauen wir mal noch in die Lederbeutel. Das ist doch alles nur Gerede. Da waren 25. Das hätte er auch selbst wissen können. Und da waren 50. Gut. Er hat auf die Gold haben wir jetzt fast 5000. Besser gesagt 4700. So, laufen wir zurück. Wegen dem Ring des Wassers. Den werden wir uns jetzt als nächstes anschließen. Damit wir da weiterkommen. Und dann werden wir uns nochmal wegen dem Hehler in der Stadt umschauen. Vielleicht können wir den irgendwie entlarven. Dann kann man noch zum Leuchtturm aufischauen. Der ist nämlich auch von Banditen besetzt. Vielleicht können wir die schon niedermachen. Tja, wir könnten auch ins Minental gehen, ins alte. Aber ich befürchte, dass mer dafür noch net gut genug sind. Weil mer auf dem Weg dorthie dann auf Orks treffen. Und mit denen können mer uns noch net messen. Deswegen werden mer erst einmal noch längere Zeit uns in Khorinis aufhalten. So, wir wollten zu Vatras. Der is aber net da, weil Nacht is. Deswegen werden mer jetzt erst einmal penner gehen. Und zwar da zum schlafenden Geldsack in die Herberge. Ach so, die schlafen auch schon alle. So, dann nehmen wir das Bett da hinten. Und wir schlafen bis zum nächsten Morgen. So, und damit werden wir jetzt erst einmal speichern und eine Pause einlegen.